Om Swastiastu, perkenalkan nama saya Putu Sukadayasa dengan NIM 221509. Di sini saya akan menjelaskan apa saja kendala saya saat UTS PMOB. Kendala saya saat UTS PMOB yaitu tidak mau ngepost di Postman dan sudah saya perbaiki code-nya itu berada di endpoint. Di sini saya salah memasukkan NIM, jadi tidak mau terbaca di Postman. Baik, saya akan coba. Ke studio juga. Sini kita langsung testing. Ini saya kasih 5. Baik, apabila sudah mau tersip, saya kembali ke Discord. Pasta, nah, sudah muncul. Sekian dari penjelasan saya akhiri dan Om Santi Santi Santi.